Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak damkhawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2024 December ni 2 sim lamah cun ramsung thuthang le nikhua thuthang pawl sau deuh in kan run than ding. Tuizing kan than man lo ai thawn kan run cem ding a si. Ṭaungkok peng Khayaing khua vanzam ih an kah ruangah mi pahnih an thi, mi 19 in hriam an ngah. Hakha kiangkap ih SAC camp pali laknak ah SAC ralkap 20 hrawng le captain pathum an thi, ralthuam tamzet an long thei. Pin U Luen ih SAC lamṭang phungki in raltlan telin nunau 20 tlun ihpit le pawngsual in a dekcok. Ṭhilin ah SAC operation kah an tong ih mi 24 thi in nungdam in mi pakhat an kai. May 4 Lilawn ih SAC ralkap ruang ral a tum an rak kap ih mi panga an thi. Minhla ih SAC ralkap 40 ruak thu PDF in an thianfai. Minchian peng ih khua pahnih SAC in an ur, nunau pakhat an kap that. Mipi ralkap in bom an rak puah ih SAC lam 13 an thi ve. Nyaunglebin District ah SAC bom kammi palin pafa an thi. Pagan Nyaung U ah SAC thawi kawp aw suamhmang pakhat an kai. Makui ramṭhen Chauhpung khua ih SAC ralkap ih thahmi nutar ruak an hmu sal. Shan ram Aungkalat ah SAC in phungki mawtaw an kap ih phungki pakhat a thi, phungki pahnih hriam an ngah. Shuibu peng ah SAC in mipi sum ting 30 le bike an long. Mungyua khuapi Nawarat sui dawr suamtu mi pathum an kai. Suamhmang pahnih an zingzoi rero lai, ti le nikhua thuthang, cun sui man, sum thleng ret le ramsung datsi man kan run than ding. Ṭaungkuk peng Khayaing khua vanzam ih SAC in an kah ruangah mi pahnih an thi, mi 19 hriam an ngah. Rakhine ram Ṭaungkuk peng Khayaing khua cu SAC vanzam ih bom an thlak ruangah sualmawh nei lo mipi pahnih an thi ih mi 19 hnak ih mal loin hriamhma na zet an ngah, tiah Rakhine ram thuthang hram Arakan Princess Media cun an tarlang. December ni 1 Sunday simlam nazi 3 le khuai ah khan Khayaing khua ah SAC vanzam in bom pali a va thlak. Khayaing khua hi Ṭawngkuk khuapi sung ih kah awknak ruangah raltlan mipi pawl va beu khawmnak khua a si. An tuahmawhmi tam sawn khal Ṭawngkuk ihsi ral va tlan pawl an si hai ih mithi pahnih hi Ṭawngkuk khuapi Siyung Yakuat veng ih Dawmah Teng kum 71 mi le Taya ih khuami Mawng Caw Tet Naing kum 17 mi an si. Ṭawngkuk khuapi ihsin Khayaing khua ih ral ra tlan mi 19 khal hriamhma na zet an ngah, tiah theih a si. Hakha kiangkap ih SAC camp pali laknak ah SAC ralkap 20 hrawng le captain pathum an thi, ralthuam tamzet an long thei. Chinram Hakha peng le Thlantlang karlak Timit camp le Hakha kiang ih ralvennak camp pawl a zaten camp pali cu Chinland Council ralkap pawl in an la thei, tiah CNA cun an than. November ni 30 ni ah khan Hakha Thlantlang karlak ih Timit camp, Umpu puaknak camp, Nganthawkbu camp, Kiamtlang asilole Ruavazung camp ti pawl cu CC ṭangrual ralkap in an rak va la thei ih pukpi, meithal zun 50 le zun 7, drone le ralthuam teneuh tamzet an long ngah, tiah theih a si. Hi do awknak pawl ah SAC ralkap 20 hrawng an thi ih ralkaihmi 19 an nei, tiah CNA cun an than. Hakha Ruavazung camp ah SAC ralkap 19 kan kai. Cun Timit camp ihsin meithal, RPG, 60 MM pukpi kan ngah ih camp pali kom in SAC ralkap thi hi mi 20 ṭha an si ding. Midang cu an tlansia thluh, hramlak ih an ruak sarmi tla kan nei. Ralthuam kan lonsak zate hin zun 50 le zun 7 hrawng an si. Drone tla tel cun ni 29 ni ah khan Hakha Strategy Hill 226 Battalion ih Battalion Commander cu Hakha kan tlun phah ah Awtu tlang ihsin CC ralkap in an vun kap. Hriamhma a ngah ih mizan sun ah sizung ah a thi. Khalai ah 222 Battalion Commander khal a thi. Hakha kah awknak ah hin Battalion Commander pathum an thi zo, tiah CNA thuthang hram cun an rel. Tu khalah Hakha le a kiangkap boruak cu a ṭang zet ih SAC lam in vanzam pukpi an hawi rero tlunah ralkap thazaang an bet aw rero. Kah awknak hi thleng bet thei a si ringring, tiah an rel fawn. Pin U Luen ih SAC lamṭang phungki in raltlan telin nunau 20 tlun ihpit le pawngsual in a dekcok. Mandalay ramṭhen Pin U Lwin peng sung ih SAC lam in an biakmi Myahchau Apama Tama Heijika phungki tlawng ih phungki cun raltlan telin nunau 20 cu nunau mipatnak hmanpi le an nunnak hrang dinhmun derthawng tiangin a hro tiah hmuhsuam tongtu le a kiangkap mipi in an rel suak. Pin U Lwin peng Inci khua a ni sakhan Sita se kiang ih Myahchau Apatta Tama Heiti phungki tlawng ih to Apama Daha Deiti Siaro a sin wa tawa cun raltlan telin nunau mi 20 tlun lai nunau mipatnak lamin a hmuhsuam tiah thei a si. Cui phungki tlawng ih va beu raltlan nunau pawl le biaknak lam ih ser aw ding ih phungki tlawng ih ra luttu nunau pawl cu tilah sin luhter tahratin sakhuanak hrangah nan pumpek a ṭul, ci kan thlah pung ding a si tiah a ihpit hleiah phungki tlawng sungah khumbet in a vua ih a ihpit thu an rel suah le a kap that ding tiah a hro thu thei a si. Anih cu Pathian si leh ding a si ruangah amah kan rian ding a si. Curuangah amai fa kan hrinsak a ṭul. Cui kan fa cu san net a hrang cithlah pung ding an si tiah mi a lem. In ihpit, a aite a suah caan ah nunau pawl mi a khumbet ih mi a thawi ciamco. Nan hringnun hmaisa ih nan thilsual tuahmi nan rul sal a si kha. Nan sual leiba nan rulh ngah cun nan hringnun neta ah nan nun nuam ding tiah mi a lem. A mi ihpitmi nunau pawl cu nan phuan cit cet ahcun meithal thawn ka lo kap that ding tiah nam ih mi hmuah hiar hiar in mi a hro. SAC ralkap lamṭang a si tikah zovek nunau hman in case an tuah ngam fawn lo. Kannih cu a naivai ih um kan si ruangah nunau dang nun a siat bet ding ka duh lo ruangah ka phuansuahnak a si tiah phungki tlawng thawi naivai mi pakhat in a rel. Hi phungki pa hi Lettuih a tongchiah Buddha Dhamma hneh Bawa Aung Min Yi online training le Goals International Company Limited ti pawl a din ih thlatin sumlut tingthawng tel a rut rero tiah thei a si. Goals International Limited ti ih a dinmi cu sakhuanak le leitlun remdaihnak phunsang tlawng tiah hmin a bun ih company hnaṭuan mino pawl ih hlawh cu biaknak hrangah tin a kaihhrengsak hai. Cuhleiah milian pawl hnenin thulu a phunphun bun in sumpai tingthawng tel kut a dawh kual rero tiah thei a si. Hi phungki pa ih kut hnuai ih ra phusa dahtu pakhat cun sakhuanak hrang ih leitlun remdaihnak phunsang tlawng ka din ding tiah mino pawl ih nihlawh sumpai cu a hum betsak thluh ih khui ih sakhuanak lamlam amai bulpak hamṭhatnak ah a hmang men. Cun sakhuanak hi kan humhim lo cun a ziamral ding tiah mino pawl a phua hlau hai ih a pahmada hnalongta kunyat timi tlawmngai pawlkom a din ih culai ah nunau le sumpai thu ah a hmin a siat ruangah hramlak ah a thleng. Camkhat lai cu a dai reprep lawk nain ralkap ih thuneihnak an lak ihsin a mizia kelte a run suah lala ih nunau le sumpai thu ah thuhnok a run nei lala si tiah a rel. Nunau 20 tlun lai ihpit sualmawh neitu hi phungki hi NUG palik Security and Special Task Force, SSTF ah zuṭhumnak neih an tum tiah thei a si. Tuvekin a thuhla thehdarh a si ti thei in a khawnbawl pawl in an rak hmuhsuam dahmi nunau pawl cu an hro tiah theih a si fawn. Ṭhilin ah SAC operation kah an tong ih mi 24 thi in nungdam in pakhat an kai. Makui ramṭhen Ṭhilin peng Cohṭhu khuapi sirapok SAC operation cu nili sung kah an tong ih SAC lam captain pakhat telin ralkap 24 an thi ih nungdam in pakhat an kaih tlunah ralthuam ziangmawzat an lonsak ngah tiah Yaw Army ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Ralkap thazaang 80 hrawng a simi hi SAC operation column hi November ni 20 ihsin Ṭhilin khuapi ihsin an ra pok ih Yaw Army operation column 2 ṭanhmun pawl cu ralthuampi le ralthuamte pawl in in run kap ciamco. Kap hnih kah awknak a suak ih SAC lam in Mi-35 helicopter thawn an kah bawm tiah a rel. Yaw Army le an alliance PDF pawl khal in drone le pukpi thawn an rak kap ve ih November ni 20 zan ahcun SA lam thi le hriam an tam ruangah Ṭhilin khuapi sungah an dungtolh sal. November ni 26 simlam nazi 2 le minit 30 hrawngah khan Cauhthuh khuapi hmunpi Amata 368 Battalion ihsi KM 1 hrawng a hlatnak hmunah Yaw Army Operation Column 4 le Amata 368 Battalion ihsi ra pok SAC ralkap 30 hrawng cu tong aw hruakin simlam nazi 4 hrawngah an kap aw. SAC lam thihlo an tam vekin Yaw Army ralkap pakhat khalin nunnak a liam tiah thei a si. November ni 27 zingah SAC lamin thazaang an run bet hrih ih Yaw Army umnak an ra pan lai cu lamlakah ambush an ton ruangah vanzamin voi ruk rori an run kah bawm. Nazi 23 sung an kah awknak ah Yaw Army lamin thi le hriam tong um lo tein ṭan an khawh thei. A thaizing November ni 28 zingpit ah SAC lam an dungsip ih mipi ralkap lamin hmunram thianfainak an va tuah cih. SAC ralkap ruak pahnih, MA1 meithal zun hnih le ralthuam tenau pawl an ngah thu thei a si. November ni 28 ni thotho ah Ṭhilin khuapi Shuiṭhi Hall ihsi ra pok Division 77 sungih Battalion 107 ih SAC ralkap 80 hrawng cu Yaw Army Column 3 in an rak nam ih, sun hnuher hrawngah SAC lamin Mi-35 thawn an run kah bom laifangah SAC ralkap pawl cu dung an rak sip tiah theih a si. Hi do awknak pawl ah SAC ralbawi pakhat telin ralkap ruak pariat sar a si ih, nungdamin pakhat an kaih tlunah mipi ralkap ṭangrual lam hin MA1 meithal zun khat, kabaing pahnih, cerek le ralthuam a phunphun, biakawknak radio ti pawl an lonsak thei. SAC ralkap hriam ngah panga khal an va thih bet thu le mi 10 tlun an tuamhlawm rero lai thu thei a si. Kah awknak a thlen lai ah hin a ni li ten SAC lam cun vanzam an hawi nasa a si. Hi operation ah hin Chin Brotherhood le kiangkap ih PDF pawl, District Battalion pawl le Drone Force pawl thawn lungrual ten an do thu le neta khalah tumtahmi bangaw le kutkai aw ten an feh tlang vivo ding thu Yaw Army cun an rel. Mezali Lilawn ih SAC ralkap ruang ral a tumtu ralkap an rak kap ih panga an thi. Magui ramṭhen Poinphiu peng Mezali Sero Thir Lilawn par ih SAC ralkap ruak ral a tumtu pawl cu kutdirh bom le meithal thawn an rak nuai ih SAC ralkap panga an thi, meithal zun khat an lonsak thu Minbu District Battalion cun an than. Thil thlen dan cipciar cu hitin a si. November ni 27 zing nazi 6 le khuai ah khan Poinphiu peng Mezali ihsi Sero fehnak Thir Lilawn par ih SAC ralkap duty gate ih to ralkap panga cu an va kap ih minit 20 hrawng an kah awk hnuah SAC ralkap pathum cu a hmunah an thi. A dang cu hriamhma thawn an tlansia ih an dawinak ah pakhat an kap that bet. A dam sun cu meithal tanta in an hmunpi lamah a tlan. Lilawn thlanglam kau ih duty pathum cu kan kap that cih. Khatlam kau ih pahnih lakah pakhat cu in rak kap ve ih anih khal kan kap that. A tlansiapa khal ambulance thawn Magui sizungah an phur ih a va thi cop. An ruak lak tumin simlam kau ah pukpi le machine gun thawn an run sur sum kah ciamco, tiah Minbu District Battalion 7 ih information ṭuanvo neitu cun a rel. Cui ralkap ruak pawl la ding ih ra pok SAC ralkap 20 hrawng cu remote control thawn bom an rak puah ih ralkap pahnih an thi bet. Hriamhma ngah le thi bet zat cu theihhliah an si hrih lo, tiah a rel. Hi kah awknak hi Minbu District Battalion 7, Magway Yinan Ta Kawlam le Poinphiu Pakapha ṭangrual ih hma an lak tlangmi a si ih, G2 meithal zun khat, magazine kawp thum, cerek 28 le phone pahnih, ralkap thuamthil hrekkhat an lonsak ngah, tiah thei a si. Minhla ih SAC ralkap ruak thu pawl PDF in an thianfai. Pagu ramṭhen Minhla peng ih bom puah tuartu SAC ralkap pawl cu Uhṭalung tlang parah SAC lamin ektan in an tanta ruangah an rim thu le ṭawt tuar loin mipi ralkap lamin an va thianfai, tiah Tayawri District Battalion 3802 ih information ṭuanvo neitu Yebo Duya cun Khit Thit Media hnenah a sim. November ni 27 zingpit nazi 6 le minit 39 cekcia khan Minhla peng sung Bagu tlangtluan ih Myuhchawng Sengkanlan tlangtluan fehnak zin Khachin tlang par ih hung kai SAC ralkap 80 hrawng cu Utalung tlangzim an thlen fangah Tayawati District Battalion 3802 Division 5 ih Strategy Column in bom 40 rori in an rak puah ih SAC ralkap 40 a hmunah an thi. Cuih ralkap thi pawl ih ruak cu thiar loin an rualpi pawl in phatsan in an tan men ruangah November ni 30 ni ahcun an ruak thu le nam tawrawk ṭha lawn a suak ih mipi ralkap lam in an va thianfai tiah thei a si. Uico ruak pawl cu an rak puar ṭhengṭheng, mawṭaw zinpi si khalin a rim tawrawk a ṭha lo. Hrekkhat ruak cu an ruh vial a rak tang, ramsa in an ei a si thei. A thianfaitu kan ralkap pawl khalin a rimra a tuar in an tuar thei lo. Hrekkhat cu an kut le ke vial tla an rak um. Hrekkhat cu lei ah kan phum ih hrekkhat cu zan thing in kan nen. A rim ka tuar thei lo ih record hrang thlazuk kal ṭhi le ṭha in ka va la ngah lo, tiah information ṭuanvo neitu Yebo Duya cun a rel. Minchian peng ih khua pahnih SAC in an ur, nunau pakhat an kap that, mipi ralkap lam in bom an puah ih SAC lam 13 an thi ve. Mandalay ramṭhen Minchian peng sung ih khua pahnih cu SAC operation in an luhhnawh hruak ih nunau pakhat kap that in inn 30 lai an ur. Cuih operation column cu mipi lam in bom in an rak puah ih SAC ralbawi pakhat telin mi 13 an thi, tiah Shuichianta Guerrilla Force ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. November ni 30 zingah khan Minchian peng Tijung khua ah SAC ralruk operation an ra lut hruak ih rak tlansuak man lo nutar kum 60 mi cu an kap that, tiah thei a si. SAC ralkap cun cuih khuasung ih inn 25 an ur kang ih mipi neihsiah an ru nasa. Tijung khua an suahsan hnu, Minchian ihsi Nabu Aing fehnak zin tluan ih Kohke palik kem an thlen fangah dothlengtu mipi ralkap in an rak bawhcia ih kutdirh bom thawn an rak puah ruangah ralbawi pakhat telin SAC ralkap 13 an thi, tiah thei a si. Mizan zingah khan SAC ralkap 60 hrawng in a ruk a ral in khua an va luhhnawh ih mipi inn le neihsiah cu an siatsuah an ru nasa. Ralruk ih va lut hruak an si tikah a tlan thei cu an tlansuak man nain kum 60 mi nutar pakhat cu a hlanah a rak zeng dah ruangah a tlan thei lo. SAC ralkap pawl in an kai ih an kap that. Kaihmi dang cu an nei lo. A san le vang um loin khua cu an ur ta. Inn 25 hrawng cu an kang ziam. Dai ziar in an suak sal ih kan rak zingzoi thup ruangah Kohke palik kem ah an lut ding ti kan thei ih kan rak bawhcia. Kan bom kamnak zawn an thlen fangah kan rak puah ih mi 13 cu a hmunah an thi. Hriam ngah khal an tam nawn. An lung ap in machine gun in an zumnak lam an kap kual ciamco. Kannih mipi ralkap lam cu tuahmawhmi zohman um lo tein kan thiar fihlium aw thei, tiah Shuichianta Guerrilla Force ih ṭuanvo neitu cun a rel. Cuti bom puah an ton ruangah Kohke palik kem kawm ih Dayochi khua an luhhnawh bet ih mipi inn an ur, an neihsiah pawl an siatsuah sal, tiah thei a si. Inn kang zat le thilri hloral zat cekci cu theihfel a si hrih lo. Nyaunglipin District ah SAC bom kammi palin pafa an thi. Pagu ramṭhen Nyaunglipin District sungah SAC ralkap ih kammi bom palin kum 5 mi nauhakte le a pa an thi ih SAC lam in drone le pukpi ih an kah ruangah phungki tlawng khal a siat, tiah KNU Central cun thu an suah. November ni 28 ni ah khan Pauhzaloh khua ih Sumin Nawng le Nuhnu Wainte nupa cun an fanu Imiat Ngeing hruai in khuapi lam ih bazar ding ih an feh zin Nyaungpinta khua an thlen fangah SAC ralkap ih rak kammi bom an palpuak ih kum 27 mi Sumin Nawng le a fanu kum 5 mi Imiat Ngeing cu a hmunah thi in nu Nuhnu Wain cu hriamhma na zet a ngah ruangah Phiu khua ih sizungah luhpit a si, tiah thei a si. November ni 28 ni thotho ah Nattan Kuain khua ih bukhuar SAC Khalaya 264 le Kungchawng Wah khua ih um ralkap pawl in drone le pukpi in an kah bor ruangah a kiangkap ih Kawtasi khua, Ngaphe Inn khua, Nattalin khua ih phungki tlawng, Petawng khua, Tawcawng Pauh khua, Nattalin khua, Chauhte Suh khua, Innet khua, Bungji kah phungki tlawng, Widaw khu asilole Indaing Kung khua, Phaleba Kung khua ti pawl cu nasa zetin an siatsuah. November ni 27 ni khalah Anandaw khua ih thleng Khalaya 264 ralkap pawl in drone le pukpi thawn Yauhtua Kung khua, Kawtasi, Watlettaw, Yuataya khua ih phungki tlawng, Tukabi asilole Cuaitalin khua ih phungki tlawng, Phale Kung khua ti pawl an rak kap ih, Bukati khua ih phungki tlawng le a sung ih inn le thilri pawl nasa zetin an siat tiah thei a si. Bagan Ngiau U ah SAC thawi kawp aw suamhmang pakhat an kai. Mandalay ramṭhen Ngiau U peng sungah SAC kut hnuai ih thlingthlatu Sah Tonglung ralbawi pawl thawi kawp aw tahratin suamhmang ṭuan rerotu mi pakhat cu an kaih thu Ngiaunggung peng Pakapha hotu Kuzi cun a rel. A liamcia August ni 13 ni ah khan Ngiau U peng sung ih khua pakhat ah SAC kut hnuai ih Sah Tonglung ralbawi pawl telmi mi pasarih hrualhrawt aw in hriamhrei thawn mipi an suam ih sumfai ting 1000 le hlawnthil pawl an laksak thu Ngiau U peng Pakapha hnen ih thu an thlen vekin an zingzoi ih Kace khuami Hlayamin timi pa cu an kaih thu thei a si. Suamhmang case ih an kaihmi Hlayamin an suhhliahnak ihsin ṭum li lai mi a rak suam zo ih Ngiau U khuapi sung ih suidawr suamnak khalah a rak tel. An team hi mi pasarih si in SAC kut hnuai ih Sah Tonglung ralbawi pawl thawn khuapi sung le a kiangkap khuate pawl ah mi an suam ṭheu thu an hleng suak. Amah an hlengnak ihsin an theih betmi suamhmang dang pawl kai dingin an zingzoi peh rero tiah Kuzi cun a rel. Ngiau U peng sungah hin ralkap in thuneihnak an lak hnuah suam awknak le milai ruk case hi case 10 hnak ih mal lo a thleng tiah thei a si. Magui ramṭhen Cauhpung khua ih SAC ralkap thahmi nutar ruak an hmu sal. Magui ramṭhen Sitohtaya peng ih Poinphiu peng rirawt ih khua pawl cu SAC ralkap 200 rual in an luhhnawh ih nutar kum 70 mi Pi Ṭinpaing timi an thah hlei ah inn 14 an ur thu thei a si. November ni 28 ni ah khan Sitohtaya peng le Poinphiu peng rirawt ih khua a simi Cauhpung khua, Khepit khua, Ngiaungkung khua ti pawl cu SAC ralkap le Pyusawṭhi rual 200 in an luhhnawh ih pukpi le meithal thawn an kap ciamco. Mipi ralkap lam a simi Minbu District Battalion 4 le Poinphiu peng Pakapha in an rak kham rero nain an neh thei lo ih tuvekin sualmawh nei lo mipi nunnak le inn le lo an siatsuah a si. Mipi ralkap ih bom an puah le meithal ih an kah ruangah SAC lam khal in hriamhma tuar le thi an um vekin mipi menmen hriamtuar khal an um hnuaihni tiah thei a si. November ni 29 ah khan SAC ih siatsuahmi khua pawl cu Minbu Khayaing Battalion 4 in thianfainak an va nei ih Cauhpung khua ih Pi Ṭinpaing ruak cu sar in ṭha tein an va vui. A rak kang rero laimi inn pawl khal an va phal tiah thei a si. Shan ram Aungkalat ah SAC in phungki mawtaw an kap ih phungki pakhat thi in phungki dang pahnih hriam an ngah. Shan ram thlanglam Sisain peng Aungkalat khua ih ṭan khawh SAC ralkap pawl in Ṭhisekha Yi Ṭakun phungki tlawng ih to phungki pa ih mawtaw cu an rak kap ih Ṭhisekha Yi Ṭakun phungki tlawng ih to phungki pa a thi, phungki dang pahnih khal hriamhma na zetin an ngah tiah PNLA information ṭuanvo neitu Khun Yan Yan in a rel. November ni 30 ni sun nazi 12 ah khan Sisain peng Aungkalat khua ih ṭan khawh SAC ralkap pawl cun Ṭhisekha Yi Ṭakun phungki tlawng ih to phungki pa ih mawtaw cu an rak kap ih phungki tlawng ih phungki sur bik a thi ih phungki dang pahnih khal in na zetin hriam an ngah a si. Hi thu ah SAC lam cun KNDF le PDF an puh nain hi thil thlennak hmun hi SAC ralkap kem hmun a si ih mipi ralkap um lonak a si thu PNLA cun an rel. Shuibu peng ah SAC in mipi sum ting 30 le bike an long. Sagaing ramṭhen Shuibu ih um SAC ralkap pawl in dawr aw ding ih feh nunau pathum hnen in dawr awknak ding ih an kenmi sumpai ting 30 an lon hlei ah an bike pawl an lonsak tiah thei a si. Titci Taw khuami nunau pahnih le Palaing khuami nunau pakhat cu Shuibu khuapi ah dawr aw ding ih an feh lai ah khuapi sung ih duty SAC ralkap in an rak kai ih an bike cu license an nei lo ti puhmawh in an laksak. Cun an kenmi sumfai ting 30 khal an lonsak ih an bike cu an tlen duh asile bike khatah ting 3 in Township Admin zung asilole palik zungah ra tlen an fial tiah thei a si. Monywa khuapi Nawarat suidawr suamtu pathum an kai. Suamhmang pahnih an zingzoi rero lai. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi ih Nawarat suidawr suamtu lakih suamhmang pathum cu Palapha in an kai zo ih a dang pahnih khal kai dingin an hawl rero lai, tiah Monywa peng Palapha ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Tini sun November ni 30 ni ah khan Monywa khuapi Nawarat suidawr suamtu suamhmang panga lakih pathum a simi Sutu asilole Ashiji, Hengkuku asilole Mungyu le Aung Naing Htun asilole Ṭawta ti pawl cu Monywa Palapha hotu pawl in an kai thei ih an hlengnak ihsin an theih betmi Karung le Khaikhain Luain tei pahnih khal anmahte mipi ralkap kut ih ra pe aw dingin thu an suah. Lungruh suah ih an pe aw duh lo asile kah theinak thupek an suah bet ding thu an than cih fawn. Nikhua thuthang in kan run peh ding. Tangruah surbet theimi ralrin peknak. Myanmar ram nikhua tahnak lam ih hotu pakhat, Dr. Saingkhun Aka in mizan nazi 6 le khuai tiang ih satellite ihsi an zohnak data sirhsan in a hnuai lam vekin ralrin peknak thu a than. Bengal tikel ih thlisa hnget lo le China ram lam ihsi a rami thlisa hnget hlawm pawl an tonawk ding ruangah December ni 2 ihsin ni 14 karlak ah Myanmar ram sung hmun bawhkan in ruah a tam thei. Hmun hrekkhat ahcun rialruah le khuari ṭek tla khal a tel thei. December ni 2 ihsin ni 6 karlak ah Naypyidaw, Sagaing ramṭhen tlun lam, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Bago ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen, Kachin ramkulh, Chin ramkulh, Rakhine ramkulh, Shan ramkulh ti pawl ah ruah tak lam inci 4 ihsin inci 5 tiang hmun bawhkan in a sur thei. Cun December ni 7 ihsin ni 13 karlak ah Naypyidaw, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Bago ramṭhen, Irrawaddy ramṭhen, Rangoon ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen, Kachin ram, Chin ram, Rakhine ram, Shan ram, Kayah ram, Karen ram tlun lam ti pawl ah ruah tam lam zat a tlun vek khin a sur thei fawn. Cuihsin December ni 6 ni ah Naypyidaw, Sagaing ramṭhen tlun lam, Mandalay ramṭhen, Magway ramṭhen, Bago ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen, Kachin ram, Shan ram hrawngah ruah a sur bet thei. Rambuai ruangih Lairawn lo thlo mipi fanghum man ol tuk le nihlawh man khung tuk ruangih an buai hlei ah fang hlawm lai ih ruahpi a sur bet thei ruangah harsatnak nasa zet an ton bet thei a si. Tuicaan ahcun sui man le sumthleng ret, datsi man ti pawl kan run than pe lawlaw ding. Sui man, tuisun Myanmar ram ih a leng sui man ṭikal khat ah ting 60 le ting 1 cekci a si. Leitlun sui man ounce khat ah US dollar in 2652 a si. Sim lamah a ṭum deuh hretro. Sumthleng ret US dollar 4370, 4470, Euro 4615, 4735, Singapore dollar 3310, 3380, Thai baht 127 le pia 39, 130 le pia 72, Japan yen fang 29, fang 29 le pia 80, Malaysia ringgit 980, 1000 le fang 7, China yuan 6 le fang 2, 618, India rupees fang 50 le fang 2 le pia 23, fang 50 le fang 3 le pia 60, British sterling pound 5560, 5705. Rangoon khuapi ih datsi man octane 92, liter khat ah 3015, octane 95, 3180, premium diesel 3290, diesel menmen